Majika. Naka-night mood mo na ba? Ha? Okay man. 5 ni. Ang daw guys. 5. Ay, may 5 ba? May 5. Asa 5? Kani? 5. Kani? 25. Piso. So, dili kay palit ng lock ko. Ayaw takidla ba? Ayaw takidla. Palit og Di makita. lock. Ayaw ba ba? Di makita. Kalayo. Taas ba? Palit og lock. Busy. My name is? Yun na. My name is, ha? Isa mong mama. Bye-bye sa mama. Bye-bye. Kain. Hello. Hi. Hello, mama. Na hi, Auntie Jeanette. Na hi, Auntie Jeanette. Mami. Mami day. Hi, Mami Jeanette. Na hi, Mami Jeanette. Hi, Mami. Tanaw ni mama. Na hi, Mami Banignet. Mami Jeanette. Kuya Maning. Ina uli. Li lang ta. Bye-bye. Bye-bye. Kiss po, kiss. Kiss. Be, sayo nobody be. Para ni Mami Jeanette next gina. Sige. Body to cute. Ang chuklo. Sige na. Sige na, nobody. Okay. Na hi, Mami Jeanette. Madance ko. Ina. Na hi. Sige, dance Anong na. magic man eh? Sige, dance. Asa? Magic. Dan, sabi kay parang Mami Jeanette be. Sige na be. Sige, dance. Sige. Sige, dance. daka to Sige, up. steppings ni mo be. Sige, up. Sige, Na. up. Sige na kay. Aron padadang kang Mami Jeanette o shoes. Sige na. Sige na. Sige na. Sige yun. Dance na din. Up. Sige. Padadang kang Mami Jeanette o dogi. Diko. Padadang Ay, lagi yung dance, cool. Sige, dance din yan. Sige. Sige na, dance din yun. 5. Sige na dong, dance na dong. Dance na kayo. Ipadaan ni Mami. Budabe na akong Mami. Sige na. Na-busy man na dyan ang 5 be. Ambi na be? Na hi, Mami. Mami Jeanette. Tap ka ni.